Үтүө күнүнэн эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сиригэр социальнай эбийиэктэри тутууга харгыстары туоратарга үлэ барар, боппуруоһу бырабыыталыстыба хонтуруолга тутар. Дьокуускайга педагогтар хамаандалара түмсэн, өрөспүүбүлүкэтээҕи методическай турнирга кытталлар. Бу туһунан сюжет көрүөхпүт. Лабыдьараан диэн ааттаах бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһиигэ быһый атахтаахтары 2600 миэтирэ үрдүгү сүүрэн тахсарга күрэхтэстилэр. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын уон сылыгар анаммыт даата биэс сыллааҕы түмүгүн таһаарда. Даҕатан эттэххэ, 2021 сылтан ыла өрөспүүбүлүкэҕэ доруобуйа уон сылыгар аналлаах стратегическай хайысха олоххо киирбитэ. Онон Саха сирэ Уһук Илин оройуоннарыттан уһун үйэлэниигэ инники турар, оттон Арассыыйа үрдүнэн эмиэ бастыҥ эрэгийиэннэр ахсааннарыгар киирэр. 2023 сылтан ыла мобильнай биригээдэлэр 100 тыһыынчаттан тахса тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннар олохтоохторун көрбүттэр. Телемедиссиинэ, сыыппара сервистэрэ уонна оҥоһуу өй технологиялара киэҥник туттуллар буолла. Оттон президент Владимир Путин көҕүлүүр доруобуйа харыстабыла уонна үйэлээх көхтөөх олох национальнай проектар чэрчитинэн биэс сыл иһигэр 111 медицина эбийиэгэ тутуллан үлэҕэ киирбит. Оттон социальнай объектэри тутууга харгыстары вице-премьер Дмитрий Садовников салайааччылаах бырабыыталыстыба мунньаҕар дьүүллэстилэр. Чуолаан, өрөспүүбүлүкэ түөрт оройуонугар уонна Дьокуускайга тутуллар үөрэҕирии түөрт эбийиэгэр үлэ хаамыытын ырыттылар. Итинтэн саамай бөдөҥнөрө Нам уонна Сунтаар улуустарыгар тутуллар 450 миэстэлээх оскуолалар. Мунньах кыттыылаахтара бэлиэтээбиттэринэн, үгүс эбийиэккэ бигэргэммит болдьохтон хамсааһын баар уонна Билигин саҥардыллыбыт графигынан үлэ салҕанар. Оттон күн бүгүн болдьохтон хаалыы суох эрээри, кэккэ харгыстар син биир бааллар. Итинтэн биирдэстэрэ үбүлээһин тиийбэтэ. Тустаах боппуруоһу бырабыыталыстыба хонтуруолга тутар. Оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бу сайыҥҥыттан социальнай өйөбүл саҥа миэрэтэ баар буолуо. Ол эбэтэр сылга биирдэ бэриллэр төлөбүр. Сайабылыанньаны Арассыыйаҕа гражданстволаах, регистрациялаах, иккиттэн элбэх оҕолоох ыал ылыан сөп. Ону таһынан дьиэ кэргэн орто дохуота тиийинэн олоруу балтараа кээмэйиттэн тахсыа суохтаах. Өскөтүн быйыл сайабылыанньа суруйарга ааспыт сыллааҕы дохуот көрүллэр, ону социальнай пуондаҕа бу сыл бэс ыйын бастакы күнүттэн алтынньыга диэри тутуохтара. Сонуну салгыыбын Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр бу сыл бэлиэ суолталаах. Манна бөдөҥ судаарыстыбаннай салайааччы Семен Борисов төрөөбүтэ 115, Гаврил Никифоров Манньыаттаах уола төрөөбүтэ 155 сылын сэргэ нэһилиэккэ оскуола тэриллибитэ 110 сыла туолар. Онон үөрэх кыһатыгар тэрээһиннээхтик бэлэмнэнэллэр. Тыыллыма орто оскуолатын тэлгэһэтигэр бөдөҥ судаарыстыбаннай үлэһит Семен Борисов ытык өйдөбүнньүгүн сүгүрүйэ көрөҕүн. Үөрэх кыһатыгар үктэннэххинэ, кини сырдык мөссүөнүгэр далааһыннаах үлэтин туһунан сурукка-бичиккэ хараҕыҥ хатанар. Ону өссө чиҥэтэр, үгүс ахсааннаах матырыйаал Семен Борисов аахпыт кинигэлэриттэн саҕалаан суруйбут остуолугар тиийэ оскуола түмэлигэр хараллыбыт. Семен Захарович Борисов кэргэнэ Мария Егоровна Борисова тыһыынча кэриҥэ Семен Захарович кинигэтин бэлэхтээбитэ личнай библиотекатын уонна Семен Захарович Борисов рукопистарын кэнники биэрбитэ инньэ гынан икки тыһыынчаны чугаһатар материал баар. Семен Захарович Лоомтукаҕа күн сирин көрөн Билиини сомсон кэлин Министрдэр Сэбиэттэрин председателинэн, партия обкомун бастакы секретаринэн үлэлээбитэ. Саха сиригэр энергетика, геология, алмаас промышленноһа сайдыытыгар бигэ олугу уурбута. Сахабыт сиригэр алмаас промышленноһа баар буоларын туһугар правительствоҕа 32 кристаллы, алмаас кристаллын уктан соҕотоҕун бу суумкатын туппутунан Москваҕа тиийбитэ. Онон бу бартыбыал алмаас промышленноһа биһиэхэ баар буоларыгар эмиэ кыттыгастаах диэн. Ол туһунан Мария Егоровна биһиэхэ бу 2021 сыллаахха бэйэтин илиитинэн олоччу суруйан биэрбитэ. Үтүө киһи быйыл төрөөбүтэ 115 сыла туолар. Ону кытары кынат анньыммыт оскуолата 110 сыла буоларынан учууталлыын, оҕолуун өрө көтөҕүллэн сылдьаллар. Хаачыстыбалаах үөрэҕи, чэгиэн олоҕу, спорду кытары дьүөрэлииллэр итиэннэ үбүлүөйдээх тэрээһиннэри муус устар сүүрбэһиттэ күнүттэн саҕалыахтара. Бэйэбит кыахпытынан оттон брошюра, кинигэ иһин курдуктаргыттан бэлэмнии сылдьабыт. Онон оттон ол үлэлэр оттон бара тураллар. Уонна оскуолабыт иһинэн сүрдээх элбэх предметнай, научно-практическай конференциялары ыыттыбыт. Октябрьга бэйэбит оскуолабыт выпускниктарын, үлэлээн ааспыт коллегаларбытын ыҥыраммыт юбилейнай тэрээһиммитин ыытаары сылдьабыт. Бэлиэ тэрээһиннэри өссө Гаврил Никифоров Манньыаттаах уола төрөөбүтэ 155 сылыгар аныахтара. Аан бастаан кини көҕүлээн Аһыкай алааска Билии кыһата арыллыбыта. Онтон 1949 сыллаахха Лоомтугаҕа көһөрүллүбүтэ, салгыы 1998 сыллаахха таас оскуола дьэндэйэн, билигин 68 оҕо билии үктэлин дабайар, историяны үөрэтэллэр, ытыктыыллар. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Иван Сорокомов, Лоомтука, Дьокуускай. Дьокуускайга педагогтар хамаандалара түмсэн, республикатааҕы методическай турнирга кытталлар. Барыта тоҕус хамаанда түмүктүүр түһүлгэҕэ киирбит. Оттон методическай күрэхтэһии ис хоһооно быйыл уларытан, намыһах көрдөрүүлээх кыһалар үлэлэрин өрө тардар, өйүүр, көмөлөһөр соруктаах ыытыллар уонна хас да түһүмэхтээх. Холобур, ааспыт күн уһуйааччылар үөрэтии саҥа тосхоллорун толкуйдаан, дьүүллүүр сүбэҕэ кэпсээбиттэрэ, бүгүн нуучча тылыгар уонна ахсааҥҥа аһаҕас уруоктары биэрэллэр. Метод Турнир түмүгэ сарсын биллиэҕэ, кыайыылаах хамаанда ааттаныаҕа. Урокпутун ыыттыбыт. Темам аата решение задач на дроби бэһис класстарга ыыттым. Ол урокпар буоллаҕына хайдах уопсайынан любой задачаны суоттуурга алгоритм маннык көрдөрдүм оҕолорго. Оҕолор хэмэрдилэр, билэтилэр. Бэһиҥин проект биһиэнэ образовательный проект ааттанар этэ. ОГЭ Результаттарын ыйыталлар уонна ханнык программалары туһанарбытын ыйыталлар. Усуйаана хаһааччытын үөрэнээччилэрэ Москубаҕа ыытыллыбыт хас да күрэхтэһиигэ Саха сирин аатын көмүскээтилэр. Кыргыттар стилизованнай национальнай таҥаһы-сабы көрдөрөн үҥкүү туруорбуттар. Бу бырайыагынан кинилэр «Звездный час» диэн норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээлгэ кытыннылар. Оттон кэлликтиип биир кыттааччыта «Обретенное поколение» диэн научнай чинчийэр бырайыактар уонна айар үлэлэр бүтүн Арассыйатааҕы күрэхтэригэр бэйэтин үлэтин билиһиннэрдэ. Биһи театр модабыт буоллаҕына ыраах дойдуттан кэлиппит. Осяна диэн улуустан кэлиппит. Ынырык өр ойнаабыппыт, ынырык өр бэлэмнэммиппит. Онно учтабытыгар ухаммахта биэрэтибит. Торто биһиэхэ ынырык каһылартан, биһиэхэ маннык ынырык элбэх туруу турарыттан биһиги билигин кэтэр таҥаспыт бу мода диэн ноутен уонна бу мин билигин кэтэ сылдьар платьем буоллаҕына туох уһун суох кыыс харысхала платьетын кэтэ сылдьабын. Сунтаарга киһи быраабын көмүскүүр сулууспалар байыаннай бистэлиэтинэн уонна саанан ытыыга күрэстэрэ тэрилиннэ. Манна 15 хамаанда кэлэн кыттыыны ылла. Тускулаана Горохова, Кабельянова салгыр. Сунтаарга эппилиэттээх үлэһиттэр иккардыларыгар бойобуой саанан ытыы күрэһэ тэрилиннэ. Манна суут пристав, Росгвардия, полиция үлэһиттэрэ Макаров бистэлиэтинэн булдьаннан саа ытан бастыҥы быһаардылар. Бу күрэс бастаан Ньурба ФСБ-тын уонна Динамо уопсастыба көҕүлээһинэн икки сыл аннараа өттүгэр Ньурбаҕа тэриллибитэ. Иккис Бүлүүгэ, онтон үһүс күрэс Сунтаарга ыытылынна. Спецвоенная операция барар кэмигэр маннык туох силовой структуралар табельное оружие, стрелковое оружиены баһылыахтаахтар. Ол онно бу маннык стимул буолан күрэхтэһиилэр буолуохтаахтар. Күрэскэ Ленскэйтэн, Мирнэйтэн, Бүлүүттэн, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан уопсайа 15 хамаанда кыттыыны ылла. Бу хаһааҥҥытааҕар да элбэх көрдөрүү буолла. Ньурбаттан биһи тохсу буолан кэллибит икки хамаанданан. Бу отдел ОМВД России по Небинскому району Сунтаар сиригэр кэлэттэн бүгүн погода үчүгэй. Бу биһиги Сунтаар районун присаптарын отделыттан кытта сылдьабыт. Билигин үс буолан командаҕа кыттабыт. Үөһэ Бүлүү ис дьыалын отделын командатыбыт. Маннаттан бес буолан кэллибит. Сунтаартан тоби икки команда турдубут. Биирдии команда үстүү участниктаах. Биһи Ленскэй районуттан отдел ОМВД России по Ленскому району кэлэн турабыт. Тэрээһин чөй бааты бара турар. Сунтаардар Олоҥхо дойдутугар үчүгэй бааты бэлэмнэммиттэр. Биһи бэһэ айаннаан кэллибит Бүлүүттэн. Ол курдук биһиэхэ Бүлүү ис отделынтан команда бар, түөрт киһилээх. Кыттааччылар Макары бистэлиэтинэн 25, Булдьа саатынан 100 метрэ ыраахтан ыттылар. Сүрүн судьуоннан Динамо уопсастыбаттан Николай Кузьмин кэлэн үлэлээтэ. Биэн түт участник бу ылга былырыын Бүлүүгэ улаҕана 30 сотрудник кыттыбыта. Сылтан сыл аайы күрэхтэһии таһыма улаатан иһэр. Онтон эһиил биһи буллаҕына маннык же күрэхтэһиини Динамо күрэхтэһиитин Үөһэ Бүлүүгэ былаанныыбыт. Бистэлиэнтэ ытыыга кыайылааҕынан 261 очкону ылан Бүлүү бастаата, Сунтаар иккис, үһүс Ньурба буолла. Биирдиилээн ытыыга Сунтаартан полиция үлэһитэ Анатолий Степанов бастыҥынан ааттанна. Булчалаах саанынан ытыыга Сунтаартан Василий Пахомов бастаата, иккис Бүлүүттэн Чабыев Михаил, үһүс Ньурбаттан Семен Иванов буоллулар. Тускуана Горохова, Кабельянова, Дамир Сергеев, Сунтаар. Өлүөнэ очуостарын чыпчаалын куоһарыахха итинник санааны тутуһан, быһый атахтаахтар Лабыдьа Араан диэн ааттаах бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһиигэ 2600 миэтэрэ үрдүгү сүүрэн тахсарга күрэхтэстилэр. Онно биһиги корреспондеммыт Виолетта Засимова сырытта. Уустук күрэхтэһии саҕаланыан иннинэ быһый атахтаахтар анал бэлиэлээх таҥастары уонна спонсордартан бэлэхтэри ылбыттара. Бастан дьинэр 100 киһи буолан, Өлүөнэ ытык очуостарын өрө сүүрэн тахсыахпыт диэн санаалаахтара. Ити эрээри ахсааннара эбиллэн, 132 киһи күрэхтэһэрэ быһаарыллыбыта. Бу забег уратыта диэн үһэ тахсыы дабайыы буолар. Ол эмиэ биһиэхэ интэриэһинэй. Биһи холобура бу забегтарга көнө холга хүүрэбит буоллаа дии. Наар көнө холга хүүрэбит. Бу ол иһин уратыта хаамай уоннаттан кэтэһиннэрэр диэххэ, эрэли үөскэтэр диэххэ. Өлүөнэ очуостарыгар өрө сүүрэн тахсаары туран спортсменнар эттэрин-хааннарын имитэн дьарыктаннылар уонна саха сиэринэн алгыс иҥэринэн туруктарын бөҕөргөттүлэр. Ол кэннэ сүүрбэлии сөкүүндэ арыттаһан иккилии буолан сүүрдүлэр. Уһун тыыннаах быһый атахтарыттан биирдэстэрэ экстремал сүүрүк Дмитрий Горохов буолар. Дьааны улууһуттан төрүттээх маассабай спорду көҕүлээччи, йога тренера 30 сыл устата кыайыы уотун күрэччи тутан киэн сиринэн сырытта. Россия ытык сирдэригэр патриотическай соруктаах сүүрүү эстафетатын ыытта. Тохтон күн буолла. Тэрээһиннэри үчүгэй уонна бу кирилиэс устун дьэ хинааҕылаан-наҕылаан хибиһэл гыҥа элбэх сүүс киһини кытта бу тэҥҥэ эдэр ыччаты кытта сүүрэн иһэрбит. Күрэхтэһиини түмүктүүр биэтэккэ хас биирдии кыттааччыны эҕэрдэлээн туран Өлүөнэ очуостара ойуулаах мэтээли моонньуларыгар ииллилэр. Молодцы! Поздравляем! Онтон Өлүөнэ үрдүк очуостарын ким түргэнник сүүрэн тахсыбытын хайа тэллэҕэр иһитиннэрдилэр. Онон дьахталларга 17 мүнүүтэ 38 сөкүүндэнэн өрө сүүрбүт Анна Кузьмина, эр дьоҥҥо 12 мүнүүтэ 45 сөкүүндэ көрдөрүүлээх Леонид Зыков кыайдылар. Леонид атлетиканнан дьарыктанар марафоҥҥа элбэхтэ кыттыбыт эрээри, аан бастакытын үрдүк хайаҕа сүүрэн таҕыста. Бастаан олох үчүгэй итиннэ. Онтон бүтэһиккэ олох биллэрэр. Киһи ынырык тыынарга да ыарахан, осанан үөһэни таххара ынырык була олох. Атаҕын быччыҥнара хараат олох хам тута эһэллэр. Онтон нэһииччэ ыыттылар итиннэ көнөҕө таххан баран. Быһый атахтаахтар бары астынан маннык күрэхтэһии сылын ахсын ыытылларыгар баҕардылар. Манна буоллаҕына күрэх курдук буолбатах. Хас киһи аайы бэйэтин бэрэбиэркэлэниэн наада. Төһө кини сүүрэн таххарын кыаллар дуохту диэн. Онон мин санаабар бүгүн бары кыттааччы барыта ону дакаастаата. Онон буоллаҕына эһиил хайаан да тэрийиэхпит диэн санааҕа кэллибит. Виолетта Засимова, Екатерина Мосова, Хаҥалас. Бу чааска итинник сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.